amwene ngati pali dziko la ku Europe lomwe lili lophweka kulidyera padakali panopa ndi France. Mukudziwa nanena kale kuti ma-Africans ife we need to be clever, and uclever umene ukufunika ndi umene akupanga achena Kagame aja. Kagame is building Rwanda, koma akumagwiritsa ntchito ukhuluku ndi kuwadyera maiko azungu. Meanwhile enafe tikulimbana ndi chani, iye ndiwe puppet, iwe ndiwe wakutanjereni azungu, tanjereni. France ijayo nanga si yathamangisidwa kumaiko ngati yaluza abale ndi kumaiko ngati Burkina Faso, kumaiko ngati Mali kuja. It has been pushed out. They need partners, they need friends, you understand, and you take advantage of them. Because obviously sangabwere kwa iwe kuti azapanga ma mistake amene anapanga kwaje na Burkina Faso kuja, abwera kwa iwe kuti aonese ngati kuti they are good partners. Okay, and where you take advantage of them. Kumazi wazo da wabwera, we cannot trust these people. Iwe uchizita usazito, we don't trust these people. Kuma tufuna diadane. Okay, timangireni zipatala, timangireni maskulu, timangireni partnership, tipasene zaku. Abanga transfer. Once they transfer that, when you feel good it's enough, iwe so what ayaso. Menana taira Burkina Faso. Iwe so nena good it's enough. It's enough. Amweni. Kaya nena kuti tiendi tufuna tipange introduce French wauza, no problem. Tipanga introduce French ikhala ngati an optional subject maskulu, tile mbaso azipuzisa French bola muzalipira muzilipasa ndalama zoti tizalipira mutipasa ndalama timange ma library maskulu 10 years down the line, stop it. Osewa ma superpower osewa, including our amene ndina uno chimodzimodzi. Take the money, be clever. Actually you are just akamabwera so amakhala kuti nawonso akudziwa afuna apeze china chake we umafuna so zikhala so clever, so osangokhala ndwi kuti ati ndi ubale, we are partners, ndi ubale. Be clever. What am I getting? Kumaona so what are they getting? Akususa badi iwo akususa zambiri akuthandiwe iwe so ngone awakutidyera zambiri bwanji tilegere apa. Komano have a target, iweyo pansi ukhale ndi target. I want kuti by 5 years awatipangireza kuti atipangireza. Angodipangira zimene 5 years from now dziko lathu likhala pakuti. Kaya anthu kukosa zizindikira zinthu zijazilongolola. Ungakuyo apapeti yeyo ngoza tikhani chete. Simukudziwa what is happening. Ndukuzani panopa kuti iwe ulibe kena kalikonse uzichallenge maiko olemera ndi upindula kondiya. China chili chose ulibe. Your country doesn't have anything and you want to be challenging UK. But making noise and hey, he's good speaker. This one loves Africa. He's good speaker. Uzi challenge Japan, uzi challenge China, uzi challenge Russia, uzi challenge France. You don't have anything. China did not challenge them. Nemaguza would learn from China. Learn from China. China did not challenge America. They invited them. Anabanga invite ma Americans yachi. Ma computer ku China kunako ma computer onse. Muganize school ina iliyose chipatala china chili chose everywhere ma computer Microsoft ndawo imene inali Dell maikumbukira IBM ma bank onse ali ku China kuna ma computer IBM Microsoft ma computer onse ma school mose Windows anabanga invite bwerani iwo aje kukhazikika kupanga zinthu zawo zikena kano kwa stada atazidziwa nkuyamba kwauza kuti IBM anaigula yomwe pano mukumagwirisa ntchito mumati ThinkPad, Lenovo ThinkPad anagula ndu zingine za IBM zomwe zijako anaipanga push out pano pa mumati ThinkPad mukapita China kuna kuli kosima nawo so bana magwirisa ntchito ThinkPad, Lenovo achoka kuti zango jira magani yayi France chanjani tagwirisani ntchito amenacho komano mukhale ndi plan, mukhale ndi strategic plan long term. Osati kungodi abasa zingopanga zimene akufuna ife tizingogona yayi. You understand? Khali target kamutumiza anthu anu technical support anthu anu apita akaphunzire ku France kuja anthu ambiri pita phunzire zingine zabwere apita basi until kena kamuzanzo munaona anthu amene anapanga fight for independence, African independence.
magaya amene anatenga ma president oyambirira achina Kenneth Kaunda, achina Kamuzu Banda, achina Kwame Nkrumah ku Ghana aja, amene aja kumene amakumanirana, mukumbukira amakumanirana apita ku London komweko, anapita ku school kwa aluya komweko, ava ugeri kumene akuphunzira kuja ndi kumene anayamba kumakumana. Mani machokera Ghana, machokera Nyasaland, machokera Zambia. Guys, we are going to liberate our countries. Anaphunzira kwa kongo kwaona zimene iwo akudani kosa mango mwene munthu ulibe kana kali konse koma makani anthu akupangira bwanji zinthu angokusiya